Tak ada pun. Ha. Kam. Ada suara. Ada suara. Hangpa dengar? Hangpa dengar tak? Hangpa dengar tak suara tu? Belah sini ya. Ui, serius lah. Ada suara habis. Ada suara. You heard just now? Yeah. Yeah? Go faster. Ui. Serius lah. Tapi jauh suara tu ah. Dengar macam belah sini ya. Kita tengok. Mungkin dekat belah tempat Abang Ed kot. Kita tengok. Tak melawak bro. Kuat suara tu bro. Okey, malam ni boleh dikatakan last minute plan juga. Tak plan. So saya ada dekat Penang, dekat area seberang. Di taman ya, di taman. Dekat kawasan ni memang orang kata memang sunyi lah pada waktu malam. Memang tak digunakan lah. Cuma siang tu okey lah orang duk main lah sebab dia ada taman apa semua. Tapi dekat sini pernah lah orang berkemah malam apa sebagainya. Tapi pernah lah ada cerita yang mengatakan ada orang kena rasuk. So memang orang kata tempat ni keras jugalah. So dah ni kita tengok sendirilah macam mana. Alright. Malam ni saya join Abang Ed. Abang Ed night worker.